Αλήθεια. Ή ξέρεις ότι βρισκόμαστε 10 χρόνια μακριά από το σημείο χωρίς επιστροφή? Το πλαστικό βρίσκεται παντού. Στις κορυφές των βουνών, στα βάθη των ωκεανών, στις πόλεις μας. Όμως η μεγαλύτερη απειλή είναι η σκέψη πως κάποιος άλλος θα λύσει το πρόβλημα. Εμείς θα το αλλάξουμε αυτό. Όχι αύριο. Σήμερα. Όχι μετά. Τώρα. Ο δρόμος δεν θα είναι εύκολος, αλλά θα είναι σπουδαίος. Στο βουνό το τοπίο αλλάζει εύκολα. Πρέπει να συνεργάζεσαι με τη φύση και κάθε δυσκολία που συναντάς να την αντιμετωπίζεις. Τα πράγματα καμιά φορά δεν πάνε όπως τα έχεις στο μυαλό σου. Αλλά αυτή δεν είναι και η ουσία στην περιπέτεια. Μπροστά στις μεγαλύτερες προκλήσεις εξελίσσεσαι, μαθαίνεις, δράς. Αυτό ακριβώς χρειάζεται και η φύση από εσένα. Το τρέξιμο είναι η αγαπημένη μου συνήθεια. Στην αρχή όλες οι αποστάσεις φαίνονται μεγάλες. Δεν θα τα καταφέρεις από τη μια μέρα στην άλλη. Είναι οι μικρές καθημερινές συνήθειες που μας οδηγούν στις μεγάλες νίκες, στις μεγάλες αλλαγές. Στο τρέξιμο, στη ζωή, στο περιβάλλον. Και μην ξεχνάς, όταν δεν είσαι μόνος, η διαδρομή είναι πάντα πιο ωραία. Θα ήθελα έναν καφέ, παρακαλώ. Κάθε κομμάτι πλαστικού που φτιάχτηκε ποτέ εξακολουθεί να υπάρχει σε κάποια μορφή. Το πλαστικό δεν εξαφανίζεται. Επιλέγουμε να είμαστε αισιόδοξοι για το μέλλον. Ψάχνουμε τις λύσεις και πιστεύουμε στην αλλαγή. Είμαστε όμως και ρεαλιστές. Το πρόβλημα είναι μεγάλο και πρέπει να δράσουμε τώρα. Μοιραζόμαστε τις ίδιες πόλεις, αλλά πάνω απ' όλα τον ίδιο πλανήτη. Είμαστε μοναδικοί, αλλά όχι μόνοι. Όλοι μαζί, σαν μια ομάδα, θα καταφέρουμε την αλλαγή. Ονειρευόμαστε, δημιουργούμε και απολαμβάνουμε το σήμερα, χωρίς να επιβαρύνουμε το αύριο. Κάθε οικοσύστημα έχει τους δικούς του ρυθμούς, τη δική του ομορφιά, το δικό του χαρακτήρα. Όλα όμως έχουν ένα κοινό πρόβλημα. Το πλαστικό. Είναι στο χέρι μας να το διορθώσουμε αυτό. Οι μικρές πράξεις εκατομμυρίων ανθρώπων μπορούν να μεταμορφώσουν τον κόσμο. Απομακρυνόμαστε από τα πλαστικά μιας χρήσης και επιλέγουμε ένα βιώσιμο τρόπο ζωής. Σήμερα. Αν κοιτάξεις την πόλη από ψηλά, είναι σαν να βλέπεις ένα παζλ. Ένα παζλ κτηρίων, ανθρώπων, στιγμών. Είναι ο κοινός μας χώρος,
Εδώ αποκτάμε νέες, καλύτερες συνήθειες. Κάνουμε το παλιό καινούργιο και έχουμε την εξέλιξη για οδηγό μας. Θα λατρέψεις τη θάλασσα. Σε κάνει να νιώθεις μικρός, αλλά όχι με άσχημο τρόπο. Όταν είσαι κοντά της, συνειδητοποιείς ότι είσαι μέρος σε κάτι μεγαλύτερο. Κάθε δεύτερη ανάσα μας προέρχεται από αυτή. Για να την προστατέψουμε, πρέπει να βγάλουμε τα πλαστικά από την εξίσωση. Πρέπει να αλλάξουμε τελείως τον τρόπο που σκεπτόμαστε, δημιουργούμε και καταναλώνουμε. Το 2050 θα υπάρχουν στις θάλασσές μας περισσότερα πλαστικά παρά ψάρια. Ή και όχι. Αν αποφασίσουμε να αλλάξουμε τώρα συνήθειες, αν βγάλουμε από τη ζωή μας το πλαστικό μίας χρήσης, αν αφήσουμε την αγάπη μας για το περιβάλλον να μας ενώσει, όπως μας ενώνει ο αθλητισμός και ο ρυθμός της μουσικής. Κάθε μέρα η θάλασσα είναι διαφορετική. Κάθε κύμα που περιμένεις ξέρεις ότι είναι μοναδικό και στην αρχή φαίνεται πάντα δύσκολο. Αν όμως δεν το τολμήσεις, χάνεις το μοναδικό αίσθημα που σου προσφέρει κάθε κύμα. Το ίδιο ισχύει και με το περιβάλλον. Δεν είναι αδύνατο να το προστατεύσουμε. Μπορούμε, αρκεί να το αποφασίσουμε. Ο Τυφώνας είναι το επιχειρησιακό πλοίο του Κοινοφελούς Ιδρύματος Αθανάσιος Κ. Λασκαρίδης, που αποκτήθηκε το καλοκαίρι του 2019 με σκοπό να εκπληρώσει το βασικό στόχο του Ιδρύματος, που είναι η προστασία του θαλάσσιου περιβάλλοντος στην Ελλάδα και ο καθαρισμός του συνόλου της ελληνικής ακτογραμμής. Αυτό είναι το Typhoon Project. Η προσπάθειά μας να συμβάλλουμε στον καθαρισμό των ακτών και των βυθών της χώρας, κάνοντας καθημερινά αυτό που ξέρουμε να κάνουμε καλά. Η υποβάθμιση του θαλάσσιου περιβάλλοντος είναι ένα τεράστιο πρόβλημα και για τη χώρα μας και για τον υπόλοιπο κόσμο. Συνήθως νομίζουμε ότι είναι ένα πρόβλημα που δεν αφορά τόσο πολύ την Ελλάδα. Η ανάγκη όμως και στην Ελλάδα είναι πάρα πολύ μεγάλη. Η υποβάθμιση των ακτών και των βυθών μας είναι τόσο μεγάλη που χρειάζεται μια πολύ συστηματική προσπάθεια. Από τη μια να απορρυπάνουμε τις ακτές και από την άλλη να καταλάβουμε ποιοι είναι οι παράγοντες που δημιουργούν αυτό το ρυπαντικό φορτίο.
Το Ίδρυμα λοιπόν μπήκε σε αυτή τη μάχη για να κάνει και τα δυο. Να καθαρίσει σε πολύ μεγάλη κλίμακα, όπως μόνο ένα τόσο μεγάλο σκάφος μπορεί να υποστηρίξει, και από την άλλη να μαζέψει δεδομένα που μπορούν να δημιουργήσουν μια εθνική βάση δεδομένων για τη θαλάσσια ρύπανση και την ίδια στιγμή να τροφοδοτήσει και όλες τις ανάγκες και των ερευνητικών φορέων αλλά και της χώρας για τη διαμόρφωση πολιτικών σε σχέση με την αναστροφή αυτού του φαινομένου. Χρειαζόμαστε το συναίσθημα για να μπορέσουμε να βρούμε εκείνα τα κουμπιά που μπορούν να κάνουν τον κόσμο που μας ενδιαφέρει να ενδιαφερθεί, να αλλάξει συμπεριφορά και να παρακινήσει και μερικούς ανθρώπους στην πορεία. Αν προσπαθήσουμε αρκετά, θα τα καταφέρουμε. Γιατί αν έχουμε την αίσθηση ότι δεν θα τα καταφέρουμε ποτέ, δεν θα προσπαθήσουμε αρκετά. Εμείς και η φύση είμαστε σε παράλληλες διαδρομές. Τα θέλω και οι ανάγκες μας δεν μπορούν να την επιβαρύνουν άλλο. Αν μέχρι τώρα είμαστε μέρος του προβλήματος, τότε σίγουρα μπορούμε να γίνουμε και μέρος της λύσης. Έτοιμοι? first time I ever surfed. My dad put me on the nose of his board when I was like in armband wings. I got into surfing because my dad used to surf and he taught me how to surf when I was a baby. And yeah, surfing's been my life ever since. My name is Josh Burt. I'm 25 years old, unfortunately already. And I'm from Barbados. What side of the island is your favorite? The East Coast is my favorite atoll because it's raw. It's got a lot of nature. What's your favorite meal that's native to Barbados? My favorite meal. Flying fish. What about your dad? Has he lived over here his whole life and Yeah, he got you into surfing, obviously?
My whole family's from here. My dad's born and raised here. I'm the 10th generation. So there's a beach here called Burke's Beach, and he pretty much picked up someone's surfboard and kind of taught himself, and that's how it started. Epic. Yeah. Favorite way to surf? If everywhere was firing, as good as it gets, prize suit bowl or box by box or Zealand. What do you love about Barbados? I like that there's not a lot of surfers here, and I can surf uncrowded ways all the time, and eat good food, and live the life. My love of the sea and this watch on my wrist are inextricably linked. It's a true bond. So what drove me, a man who has little attachment to objects of any kind, to desire a uniquely specific timepiece? Well, let me tell you the story. I grew up revering the great ocean explorers, the pioneers, the adventurers committed to advancing our understanding of the planet. I followed their accomplishments, their courage to venture beyond the edge of their lights. I was drawn to the sea. So I learned to dive, hoping that one day I'd be worthy of being one of them. To this select group, a watch is never just a watch. It's a tool. It's one that must endure what they endure, no matter the depths. One that requires absolute precision and an unparalleled robustness. To this handful of exceptional individuals, that watch has a name. It's the Submariner. It's not merely a watch you own, it's a watch you earn. And it has accompanied me for, to do the math on this, 25 years through arduous expeditions, strenuous film shoots, strenuous Hollywood award ceremonies. But just as I felt the need to earn it, I needed to earn the right to keep it. So I've committed my life to the preservation of ecosystems, to safeguard our planet. And after one such hard-fought and ongoing battle beside the indigenous leader, Chief Raoni of the Kayapo people, I presented a gift. It was to honor the bond that we had built.
I took my Submariner off my wrist, I put it on his. It was my history embodied, now merged with his. In 2012, this watch on my wrist took a journey with me into the deep. My expedition was inspired by the great Jacques Piccard and Don Walsh, who in 1960 were the first to reach the deepest point of our oceans, the Challenger Deep, at the bottom of the Mariana Trench. One of my goals was to return to enable deep ocean science. 52 years later, in March 2012, I did, and Rolex was there with me, just as it had been for Piccard and Walsh. This prototype was designed and built by their engineers from scratch in a mere 8 weeks to follow me to a depth of almost 36,000 feet and face the crushing pressure of 16,000 pounds per square inch. This one was my trusted ally on my wrist, and Rolex also designed one to fit on my submersible's robotic arm. Both the submersible's timepiece and my own had endured through it all, ticking away steadily. Oh, I see the second hand going. Yeah, baby, we are good. And when I surfaced, the story came full circle. To pay homage to Piccard and Walsh, I'd taken this astonishing watch on board my submersible, the Old Lady, the same prototype that these great pioneers had rigged on their bathyscaphe, the Trieste, in 1960. And Don Walsh was there to welcome me on my return. And what I felt is hard to describe. It wasn't about the pride of standing with these great explorers, nor of a vision realized. That warmth, that sense of deep gratification and humility came from the realization that just as they had been the spark that inspired me then, somewhere out there are others I might inspire. Like all Rolex watches, the Submariner and the Deep Sea Challenge were engineered to reach a specific goal, to serve human endeavor, whatever the stakes, whatever the pressure. Now we are faced with new challenges, new frontiers, new times, and there's a new watch built to meet them. Being somewhat of an engineer myself, I think it's a stunning feat. The titanium case, the ring lock system, the helium escape valve, and a host of other state-of-the-art watchmaking breakthroughs make this watch the most pressure-resistant ever made. But even above the engineering wonder that it is, it's the symbolism it perpetuates that speaks volumes about the very nature of the human spirit. We are a curious bunch with a drive to explore and understand, to imagine and to build, passionately, ingeniously. And this Deep Sea Challenge proves that as long as we have that drive, we will always find ingenious ways to go farther and deeper together.
December 9th, 1992, Britain's Prince Charles and Princess Diana announce they are separating. It happens more than a decade after their widely watched wedding that seemed like something out of a fairy tale. Divorce becomes final for the royal couple nearly 4 years after their split. 1854. There's not to make reply, there's not to reason why, there's but to do and die. Alfred, Lord Tennyson's famous poem, The Charge of the Light Brigade, is published in Britain. The Victorian-era poem recounts the climax of a battle during the Crimean War in what's now Ukraine. 1990, Poland chooses Solidarity Union leader Lech Wałęsa as its first popularly elected president. Wałęsa wins a runoff vote by a landslide, another sign of communism's collapse in Eastern Europe. And 1916, actor and film producer Kirk Douglas is born in Amsterdam, New York. Among his roles, Spartacus, Vincent van Gogh, and several tough guys. Among his children, son Michael Douglas, also an actor and film producer. Today in History, December 9th. Camille Bohannon, The Associated Press. Welcome back in our studio, and in today's news,